sna sléifte is Stáit New Hampshire, America, tá an dúra go hálainn. Agus is féidir Ainmhithe Fiáine éiscint am go chéile má dhéanann tú de dhéachal agus má tá tú ciúin go leor agus rinne mar iirecht chun mús a áil agus pep oring dús bhí eachtra gin bhí mar chun íc as turas ach chaile mar an turas ach an tróna in dhé sin thua mar go stáisiún trénach an Iarn Road Gaeilge nó an Carad away agus tháinig mar mús sa chéil. Agus inis tá siad a dul chala. Íthe mhá na trénacha. Agus an slí aráis ó na trénacha éiscint tháinig mar an mús a rís. Níl sam ar a bheith an mús céine nó mús difriúil a bhí ann ach mús a bhí ann agus bhí rairg fada úntach a bhín air. Ana bhí mór atá ann ach ní raibh annach mús óg agus tá na cín pásta I bhád níos mó ná sin ach bhí sé go húntach ana bhí mar se éiscint agus é Fiáine. Tá Ainmhithe eile ann in New Hampshire freisin Béir go háirithe agus is féidir a bheith imneach fis sin ach amháin go bhfuil lisagam go bhfuil Clark's trading post ann agus aithní ar an áid sin agam ó Ainmhithe. Is féidir na Béir Fischraoladh a éiscint an sin. Tógach iad ag an áit sin agus anna chleachta ag na Clarks ar Béir agus gacha bhain lo agus is mó clas a dhéanann siad as chur na líní tá siad go hántach ar fad agus níl éon chúis imní ann d'aon duine. Má tá deisigat dul go New Hampshire ní mór judge dul go Clark's trading post. Áit anna cháiliúil a sé I Franconia náit. Ceapan daoine áirithe nach má donna Béir a le héad a rud ach tá saoil I bhád níos fearr ag na Béir se agus iad faoi glas ag na Clarks ná a bheoh acha sa chéil agus tá anna taithí ag na Béir ar na Clarks freisin agus tá siad go sanna sásta ann. Buineann na páistí go háirithe anna taitneamh as an seo se go dtíreach mar a bhain mise nuair a bhí mé anna óg. Tá sé gránmhar agus cliste agus is iontacha an méid atá na Béir in ann a dhéanamh. Is Ainmhithe cliste iad gan éon áras agus tá si go brá tá si go hálainn agus tá anna áthas orm go bhfuil siad ann agus go bhfuil imidjin ann iad éiscint an sin tá sé I bhád níos sa bháilta
iad a eiscint an sin ná sa chill má higann tú mé. Ach má tá Ainmhithe Fiáine le feiscint agad mas mailet a le héad de dhéanamh, malam go déan tú amach nuair a bhíonn an lá ag dúil tú dá tholas ag deireadh an lé. nó ag fáinne an lé freisin. Sin iad na hamanna is fearr chun Ainmhithe a eiscint. Agus gan éirí leat má bhíonn tú ag géirí Ainmhithe Fiáine a eiscint. Agus mar a mé, tá áthas orm go bhaca tú iad an seo.